D'un enfer, je crée mon paradis artificiel, parsemé de fleurs du mal. Entre mes mains, des pages, comme autant de jeunes pousses printanières, esquissent au contour indéfini, croquées à la hâte, qui me révèlent un curieux langage. Sont-ce des images, des mots ou des sonorités que je dois percevoir à travers ces tracés que tu as formés pour moi? Je ne saurais le dire, tout à la fois et rien en même temps. J'en comprends cependant l'essence. Et dans ce silence, ils sont ma vérité, peut-être même la seule. Le goblumen m'emporte au loin et le soleil disparaît, ridicule point accroché sur une toile d'un noir d'encre. Cage de métal hermétiquement close. Il n'est qu'un petit hublot, fenêtre ouverte sur le néant, pour me rappeler que le monde n'existe désormais plus, que mes mains ne peuvent plus toucher, que mon regard est condamné à se poser sur un horizon inexistant et que ma voix n'est plus audible que de ces murs sur lesquels elle ricoche sans fin. Je n'ai pourtant pas oublié cette soif, celle des paroles, celle des soupirs et des murmures, les chants secrets, les couleurs, les attentes fébriles et les bonheurs exacerbés, les larmes aussi et la mélancolie, qui ont une telle saveur lorsque l'espoir du plein existe encore. Toi seul m'offres encore ces douces larmes, de loin en loin, à travers ces pages gorgées de magie, défiant la logique de ce monde fermé à double tour, dans ce langage d'un autre seuil, sans voix, sans geste, mais qui ébranle tout mon être. Toucher du doigt cet ailleurs. Puissent ces pages ne pas renfermer plus de poison que mon désir ne souhaite en injecter. Puissent-elles ne pas devenir des feuilles mortes sur un corps qui, trop loin de la lumière du soleil, disparaîtra de ton propre rêve. À des années-lumière de toi, je les serre contre mon cœur et il me semble te sentir m'envelopper d'une tendre audace qui défie toutes les lois physiques. Travail, chef, discipline, écran. Et plus mon espace ressemble à un cube gris béton, strictement défini par des faces plates et des arêtes perpendiculaires, plus je désire les courbes de ton corps, les volutes de nos enlacements, les méandres de nos chuchotements amoureux, les spirales de nos élucubrations parfois philosophiques, le tourbillon de nos envolées d'espoir que nous lancions en l'air comme des feux, hélas littéralement, d'artifice. Alors je le transforme. Ce monde gris devient blanc, et moi je suis noir, et je me jette sur le papier. Je m'y écrase sur quelques centimètres, puis me relève pour glisser avec étonnement et redécoller par réflexe avant le bord de la feuille. Comment puis-je me sentir plus humain quand je suis un trait? Devant mes yeux, toi. Enfin, moi le trait, toi la forme. Nous sommes couchés sur le papier. Nous roulons sur le papier. Sur le papier, je te raconte l'arc-en-ciel. Sur le papier, je t'emmène, main dans la main, explorer le vaste inconnu. Sur le papier, j'évite toute droite. Sur le papier, mes incantations. Sur le papier, nous nous aimons comme deux anges que torture une implacable calenture. Mais en dehors de mon cube, il y a d'autres murs, et je ne sais pas s'ils sont franchissables. Je dépose le papier, nos pages de vie, dans cette boîte aux lettres réelle, virtuelle, sans savoir si elles t'atteindront ou si elles cessent d'exister au moment où elles disparaissent. En ce jour noir, je voudrais que tu sentes ma pensée t'entourer, t'enlacer, te dévorer tout entier.
qu'elle te pénètre, qu'elle te consume, qu'elle t'emporte, plus loin qu'aucune folie jetée sur cette terre si acide et tourmentée. Mais pas plus que mon âme amoureuse. Mais je suis si faible désormais, et le silence me tue. Les murs m'écrasent, les mots, tes mots, résonnent sans fin dans mon esprit meurtri, et toujours ils m'étonnent, m'émeuvent, me conquièrent et m'arrachent ce que nul autre avant que toi n'a pu, su ou simplement voulu m'arracher. Une soif de toi, à jamais insatiable. Les murmures que ces pages chuchotent sont les plus beaux secrets que Morphée ait jamais volés au silence de la nuit. Alors, je veux être comète qui pourfendrait le noir de cet univers insipide. Je veux te rejoindre et m'unir à toi, une fois encore, dans ce ballet inspiré de toutes nos plus pures déraisons. Mais je suis au désespoir. Ma pensée, abandonnée dans ce néant, peut-elle véritablement te toucher encore? Est-elle assez sauvage pour exalter plus que la chair, plus que l'âme? Ou l'est-elle trop? Soudain, entre ces murs, c'est le monde lui-même qui m'apparaît trop étroit, et l'essence même des choses s'écoule en un torrent de larmes amères que tu ne boiras pas. Suis-je sur le point de toucher un absolu, et donc de perdre la raison? Tu es loin, si loin. Je crois qu'entre ces murs, je vais te perdre par excès de passion. Ton visage, tes mains, la forme de ton corps et le son de ta voix, ta réalité s'égarent dans les replis de ma mémoire altérée. Et j'invente désormais l'odeur de ta peau, la sueur de ton front, le goût de ta salive. La vie se dissout entre ces murs et je survis de ton rêve, doux et chaud, dans ce qui n'est plus qu'un vide glacé. Aime-moi, je t'en supplie, ne laisse pas ces murs avaler ma lumière. Tu étais si présente, mon amour, que mon amour triomphait sans coup férir. Nul recours à ma mémoire, tant tes traits étaient clairs et inspiraient les miens. Venu d'on ne sait où, tes baisers me baignaient d'un halo doux et brûlant, un sirocco voluptueux que je laissais volontiers me consumer. Mais quand la bise fut venue, froide, implacable, libre de grossir tel un fleuve nourri de vents affluents dans le vide de nos rues, semblant nous emmener vers les abysses, je commençais à te perdre. La terreur m'envahit. Je luttais, ferraillais avec mes souvenirs, m'accrochais à la moindre bribe de toi, usais de toute ma ruse. Et puis, j'abattis mon dernier atout, qui s'envola. Ces frissons avaient-ils jamais eu d'autre cause que ces rafales lugubres qui sonnent comme la corne de brume de Charon sur le Styx? Ces frissons avaient-ils guidé ma main? Une dernière fois, je m'armai d'un crayon, mais la page resta blanche, une page qui s'envola.